Kardom Karbi Anglong, Lydia Ingti Hansepi channel kelang arat kadokave aphan sitame adap kimi kardom pajirlo. Kardom. Asapso lam ithi thini kachethan ponji do. Lasi arni dingklui aphi anlo jo. Itum Karbi Anglong arlo East West chelangdam senang atok ano. Itum chelangdamlo pulo tangte, itum methang pen ajakong thangta ave. Lapu-an akesung, methang methang kacharjapji aphan, lapu-an akesung angbong sitame ako itum Karbi akhei atum chemintor kachelangselet, maja kachinghoi, lahei asai abang itum ington thekthelang. Kedamtang aroi ta dolo, don ni an neli karjudun long do. Hem arlo kali hede sitame lason mane thiti bokbok payat lo ahem pen. Lasi edon abang ke vo aso lapen lang a-ok si kebidam pusi neli arjudunlo. Lapen edon abang ke voti si kebidam pusi neli arjudunlo. Lasi labangso ahormu kebidam kopi aphanlo? Nangli jongsi laso voti cho-un-elo mate nangli hem do-o pulo tangte, nangli thondamnoi. Nangli jongsi nangli ning mesen pensi kethondam pulo tangte nangli thondam pemenon. Nangli jongsi ke-ik un-e pensi hadak kebidam pute nangli bidam pemenon. Itum Karbi Anglong arlo, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong itum chemathadam senang. Itum atok ano sitame itum chemathadam senang. Itum methang kerengji aphan, kechoji aphan, kechori cho-arlan amo itum sungpik hangjanglang. Kejoi ke kejoi van penle itum kecholong kalilang. Methang achethe kachirimji aphan, methang achethe kevangphunji aphan itum dukpik hangjanglang. Tangte labangso achethe aphan nangli pibi ringtung ma? Lasi lapu-an akesung pensi non itum dobomlang, itum kerengji aphan, echethe kachirimji aphan, kechoji aphan ta itum kiri kesung thektik. Lapuson akai achethe ahut. Tangte la kachelang un-e pu abang kopisi kedobomlang ma? Itum Karbi akhei kosonsi itum kachingthur thekji ma, kosonsi itum hemprek kelongji ma, mate kosonsi itum rengdok rengni ning arong ning kangsam pen kedolongji ma? Laphan le itum mathabom ta do. Lasi komatne abang ningje ingtung ma, chethe ke ne van un pu matne abang ningje ingtung ma? Bonta, ne ke chethe ke van un-e, bonta arnam arideng si chethe do. Jo lapuson aning kamatha atum chethe kaphanghoji aphan ning hanghe. Chelangdam senang. Tangte labangso adai komatlo? Labangso adai lake methang aning henlo. Komatne nangliphan nangtoi bor-ilo setame, nangli jongsi ning hanghe pulo tangte labangso akam nangli klemkledetji. East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong nathu setame labangso akam abang iri ingtungte. Lasi kopi apotsi itum iri ingtungtedetlo? Chelangdam senang. Itum social media along arnivang setame theklong, mate itum langdun longlong lapen itum chinidunlo. Lapen kesung kepho ahemlo pulo tangte ko-an aning duk la itum kelangdun pen itum methang itum ining duk dam titi. Lasi labangso athek kere abang lahei setame langdun tha. Amethang aphan chematha chot lapuson kalidet nangji. Lapuson abang matha damdedetsi komatne ahem jongsi, example lo de lake, mane simple kanglang, lam kanglang pensi itum chethan damlonang. Komatne ahem jongsi ekdom biri bithung ingchoklonglo pulo tangte, labangso amonit aphan ke hala kachepiduk ko-an lone amethang a-ok apran ta ainijilang. Ko-an lone kachepiduk amethang a-ok apran ta ainijilang. Kam keklem, kam keklem. Doji mene, mo arnisi cholongji mene pu. Halahei abang ke mathadundelo. La arong vanglo pu tangte, mate alon kedo aporlo pu tangte, athe aporlo pulo tangte la keberdunji, mate kapathidunji, kelang un-edunji. De. Jo lapusonsi ongdung atum abang matharong. Lapuson kachelang un-e pen lok ke itum khei chingthur un-elo. Itum ning ingsam rapetji pulo tangte labangso asai pen chi-o sinang. Kopisi akejok kelongji ma lapen kopisi itum kachingthur asai ke amo kapaprang thekji ma, lapuson alam le itum charli sinang. Lasi itum keme an itum klemlonang. Lapen ke keme akam jongsi klemlo pulo tangte, keme akam jongsi paklang theklo pulo tangte, anong setame doji. Lalo. Keme nathusi anong dopo. Lapen ke keheno nathu jongsi paklanglo pulo tangte, keheno nathusi anong dopo. Lasi keheno an itum che-o ra keme anatthu kengkam che-or lonang. Ilitum ning ingsam rapetpo lapen itum ning arong long rapetpo. Ili chethan dam sinang, Arnam ilitum aphan kangting lapen kathe-ang itum aphan ebahak pipemelo. Kathe-ang akam an ke itum akeme si pudampo. Lapen ke akangting akam an ke itum kahingno pusi pudampo. Lasonsi de kachelang un-e, kachemintor, maja kanghoi, karkli damtap, selangno karkli lahai ke rat angno mate kathe-ang angbong kedo atum angno ke labangso akam klemkle si ajo akangting jirlo apor komatne madu amonit seta kethekdun longle pin ajo kangsamri jirlo apor si lapuson keklemklem. Lasi hala ke kangting akam, la kathe-ang an along ponlo pulo tangte laphan jong rinrin si laphan peklem longledetji. Lasi labangso akathe-ang kosonsi kangting adim kapathe-angji ma ke itum milur nangkok. Kangting kuk pulo tangte thangta alir alon itum theklongle, ning kangthir pen itum dode pulo tangte bang aphan kapasiksakdun. Imek pen ketheklong pen labangso amonit mesen pulo tangte de undundedet pulo tangte laso amonit aphan kelangdun selet. Lapen ke komatne abang chingthurlo pulo tangte, ili undundedetlo pulo tangte laphan kelangdun selet. Jo lapuson achethe pen ke itum do nangnelo. Itum kathe-ang rapetji aphan le kaiketa itum kangting kuk adim kepekhelanji aphan le itum matha lonang. Ebang arpum amilur ke emek henlo, lahenlo, nangmek jongsi mesenlote nangbang arpum ta the-ang dangpo. Bonta nangmek jongsi hingnolote nangbang arpum ta ingting kukpo. Tangte nanglong kedo akathe-ang jongsi ingting kuklote, labangso akangting kopu-an aklolin manpo. Kangting lapen kathe-ang labangso alam jongsi itum bahak pememe pulo tangte kangting anatthusi iphan ipivirdetpo. Lasi itum aphan Arnam ikipi ke kaiketa itum aphan kathe-ang si kipi. Bonta emethang ebang arlo akathe-ang jongsi itum chepangting kuklo pulo tangte hala koson pensi ako kepathe-ang thuji ma, kangting adim kosonsi kepathe-ang thuji ma, mate ining kahenodak adim, ining kamatha kahenodak, imek kelangdun pen bang aphan kaiketa de kepivirji rirok, lapen ining arlo pen bang aphan kaiketa kepavirji rirok. Jo labangso aning akangting, labangso aning keho pen itum kachepejokji aphan mate itum kache-oji aphan ke kopilo ante kenangji. Itum jongsi chethan chimum siroilo pulo tangte hala anut kaprek along kedo ason ili longdunpo. Lapen hala anut kaprek abang akacharli ason ili sitame longdunpo. Jo lapuson. Lapen ke bang akachingthur ason ili sitame charlidun thekpo. Lasi itum kachimintor, ajo akam keklem itum ington lonang. Lapen kathe-ang akam keklem itum charli lonang. Arnam itum aphan pirthe nangkebi ke itum chelang dam selet noi, manja chinghoi noi, chetheng dam noi, chechok dam noi, lahai le itum aphan ikebi kali. Itum aphan Arnam ikebi ke de chepadok damjin non. De ingti ason thakthak itum chepedokjin nangji. Lasi labangso ingti itum abangphutin ta cholonglo, chomat longlo. Mate chopikpik penang an atum ke chopikpik hangjang ho. Neli abang mate cho-o kali he. Neli ke la ani chope ne long ta mane kecho, akevai chodun-o lason kali choche. Mentuni chodet la ne chichi det la hetame neli choche. Lasi de abangphutin ta itum ingti cholonglo, lasi han along ke itum ingti nangkok. De laso ingti itum chomatlo putangte ede along thiri de. Mo arni si ingti lamdak pute chinidetlo. Arnam itum aphan ekar-i ke kathe-ang, the-ang dang nangji lapen ingti ason dokjin nangji. Candle. La sitame itum ikangting kuk ahut ason irum bidamkok, pine kupdun cheklo putangte thangta checharche bonta lapuson ke itum aphan peklem toite lapen itum sitame ninghang he itum ajolo pulo tangte itum current non ahut kedo pusi current pine kupdun chekpo. Di, lapuson ke itum klemkle, kaita kethe-ang si kar-i ajo ta. Chelo lapuson. Lasi itum ta, itum aphan Arnam akar-i ta kosonlo ho. Di, itum akathe-ang chikup thut chek si rat aphan pachininedet. Lason aphan kali. Bonta kaita chepathe-ang dang non, ingti ason dokji non. Jo, lapuson kangting keklem akam itum akathe-ang nangthu chechardet. Arnam jongsi itum aphan ekroikredetlo pulo tangte, Arnam jongsi nanglangdorlo pulo tangte itum arnisi klangji. Lake itum chingthur un-elo. Klem ingtung sitame klem haihelo. Chingthur ingtung setame chingthur haihelo, charli ingtung setame charli haihelo, lam me ningje ingtung seta ningje haihelo. Pi apotlo pulo tangte, do nangpasiksak lepo. Lapen do, ne ta ne chethe aphan chinghon do. Ne jongsi lason klemlo pulo tangte nephan nangpathilotpo. Lapuson aning dokokpo. Lapen ke halabangso arong ke chingthur un-elo, klar un-elo. Arnam ilitum aphan chethe nangkipi ta arni prekjam, lapen ke ako chethe kacheponthu ta arni prekjam. Bonta maja pen kithi nang atum, komatne abang ke kapaheme nang, komatne abang ke lapusonsi kapajangre nang, komatne abang ke lapusonsi di asomar pen kache-o nang, jo, lapuson prekjam prekjam itum along do. Lasi lapuson akepho setame kephodet atum alongsi lake Arnam ahirjume doji. Lapen ke Arnamsi ansose bidi keme lapen ke kachingthur keme lapen kethek kere keme longthuji. Bonta hala keklemvek abang along ke lake thek kere aso rengre pu sarsar palamthe do. Lasi halabangso athek kere aso rengre pu lake ahok. Lasi halabangso kepevir tang an, alangli keklem tang an ahirjuno ke alangli hemtun alongsi ako chinghuthuji. Lake ahok alamlo. Neli non jongjong kaningje lapuson kali, bonta me sarsar atumsi nangkethan.